thir tu te ninga ni chibai le vek ule ni zanama English Carabao Cup lamte khel ania chung te chu angai thlana kan nenga tin Italian Serie A te le Bayern Munich result te po kan ngai thla ho le nga football thuleng te po ngai nom takoma chung te chu ngai thlain in clear ho le donong o tu trum chu Carabao Cup lam atangin bultran taila ni zana round of 16 in khel mu nom taka Liverpool in ne na an chang shrama an king pui mo le tu Brighton chu goal thum goal nin an ne Falmer Stadium a in khela hian Brighton lam hian goal shot tum som pakwa te me umai an neya Liverpool mi khwal team hian goal shot tum som pakhat an nei thunga ball possession le in pass dikonga ero Liverpool an chung nung zoka atopa ne na changin next round an lut zui bok he in khela hian first half a team pani te in khel a mu nom khop maya chuti rolling goal ero kan mulawa first half a goal lut lavin team pani te an train na second half an tran chau 10 minutes somli parukna Morton a siam sang atangin Holland forward Godigak pochon ma an shroina goal thatakin a khunga hemi no hian team pani te in Norton zelin minute samruk pathumna Liverpool team tan ma an shroina goal khung tu Godigak po bokin goal aron khung lea Sydney fine Liverpool hian ma an shroi der hemi no hian Brighton hian natakin an norlet ve ngala an thora po sengin minute somriat pakhat na Simon Adingra chunin an sipur aron su thena an phur le chuti rolin goal alu tangare vaklo minute somriat pangana Colombian forward Luis Diaz chuan Liverpool tana an goal thumna aron khunga Liverpool hian olsam takin hne na an changdon nihin alangman ma se hun top ma hret minute som ko na trick lampi chuan Brighton tan an sipur su thenna goal aron khung leya hemi nu hian Brighton hian natakin an norzuya chuti rolling goal dang ero kan mubel talawa Liverpool hian goal thum goal nin hne nan changa quarter final anin pet kai zuita anne in khel danga Arsenal lampoint hne na hlutak changin quarter final an luta an kingpui division niam lam club Preston chu sithum fain har salutung lovin an hne he in khela hian Arsenal lam hian an first 11 a line lan ngai lote anin lan tir ve nual maya chuti rolin an squad hi ala cha tho angreng hle in khel pum pui thlera Arsenal lam an thazoka in khel chung heng goal shot tum som pariat zet nei hin Preston lam heng goal shot tum sari an nei thunga ball possession a pohin anin thlau hle Arsenal hian 75% an chan la hin Preston lam hian 25% chau an nei ya in pass dikonga po Arsenal an chung nung lor laka an kat luan deuh thak an ni a in khel thazok na na chung goal po an khung ma hle in khel tana tanga minute som ni palina Jacob Kiora siam sak atang Gabriel Jesus son ma an shroina goal aron khunga goal alu atang rei vaklo minute som thum pathum na Jesus a siam sak atang Naweri chuan Arsenal tana an goal ni na a khunga first half a Sydney fine Arsenal hian ma an shroi der mai second half a team pani te in Norton a monoma Arsenal in goal khung bel ngei tumin an nor char maya an thora po sengin minute somnga pasarina Kiora siam sak atang bokin Kai Havertzon an goal thumna aron khung leya Arsenal hian hemi nu hian in an squad ta line lan ngai lo ang chi te an lu tir no la goal dang kan mu bel zui ta lo bok anni tihian Arsenal hian sithum faya hne na changin quarter final anin pet kai zuita anni Ruud van Nistelrooy noya an game ma sabera United point hne nan changa Erik ten Hag an ban nuwa an game khel ma sakbera hian an kingpui an mikwa Leicester City chu goal nga goal nin an sop Ruud van Nistelrooy noya hin United lam hian an formation po an ron thlak danglam hreta 4-2-3-1 formation ron mangin an khel tha ang reng rau khop maya in khel pumpui thlera a thazok an ni zia po an lan tira goal shot tum som ni pathum te meu mai na hin Foxes lam hian goal shot tum som paruk an nei ve boka ball possession le in pass dikonga po United hi an chung nung lor laka mason na kan mu te po ati thei hial ome he in khela hen goal po kan mu ma khop maya in khel tana minute som panga na leka Garnacho siam sak atangin Brazil midfielder Casemiro chuanin ma an hruaina goal aron khunga minute som ni pariat na Diego Dalot siam sak atangin Argentine forward Alejandro Garnacho chuan
Sydney fai ma an hruaina goal aron khung le goal alu nu rei vak lo minute samthum pathum na khano suan Leicester City tana an sipur su then na goal aron khunga chuti rualin minute thum aral chautin minute samthum parukna Bruno Fernandes on United goal thumna ron khung zui le ngalin minute samthum pakwana Casemiro chon hein khela a goal ni na le goalie goal khatama an hruaina goal aron khunga goal hi alu chhaude mol maya first half un top ma shat minute somli pangana Leicester City tang corner Cody chuan an sipur su then na goal aron khung leya first half a goalie goal nin an trina second half minute samma pakwana United tan Bruno Fernandes on hein khela a goal ni na le goal nga goal ni ma an hruaina goal aron khunga United hian goal khung bel le theina hun thapo in siam le nual ma se goal dang ero kan mu bel talava United hian goal nga goal nin Leicester City hi an neya quarter final anin pet kai zuita anne Chelsea lam ero an chak zo talo thunga Premier League lama an hlim an king puimol nei tu Newcastle United laka Sydney fain an tloma Newcastle United hian quarter final lutin Chelsea lam ero in inelna an mang tha thung nizana inkhel munam taka hian Newcastle United hian goal shot tum riat an neya targeta shot tum ni an neya goal khat khungin own goal pakhat kan mubokani Chelsea lam hian goal shot tum som pasari an nei thunga gola an van doi hle te po ati thei hial o me inkhel pumpui thlir le in pass dikonga po Chelsea lam an trazoka Newcastle United gola an van nei ta thung an ni a khel trazok po a chaklo thei ti chiang tu te po ani thei hial o me he inkhela hen inkhel tana tra minute somni pathum na Newcastle United tan Sandro Tonali siam sak atrain Alexander Isak chuan ma an hruaina goal thatakin a khunga goal alu atang rei vaklo minute somni parukna Chelsea defenders disasi chuan an lama atilut palla first half a goal dang alu bel zui talo second half a Chelsea lam hian natakin an nor leta goal khung theina hun thapo in siam nual ma se goal kan mu bel talo thunga mual nei tu Newcastle United hian Premier League ka an ne lo hlim Chelsea hi Sydney fain an neya quarter final anin pet kai zuita anne ni zana inkhel ngai ven hlober te zinga mi Tottenham Hotspur le Manchester City te in machona po City lam avan doi zoka an tranga an kingpui Tottenham Hotspur hian goal ni goal khatin an ne inkhel munam taka hian mol nei tu Tottenham Hotspur lam hian goal shot tum som pakhat an neya he inelna tum riat zet lo champion to City lam hian goal shot tum som panga an nei thunga inkhel pumpui thira po City lam an thazoka chuti rualin Tottenham Hotspur lam an van nei zok ta thung an ne he inkhela hianin goal kan hmuma khop maya inkhel an tran chautin minute nga na leka Tottenham Hotspur tang Kulusevski siam sak atangin tun hnaya goal a khung theilo em wanga seisel lo na sa em mai Timo Werner chuan ma an hruaina goal aron khunga goal alu bel lok lava minute somni panga nai ro goal kan hmu bel le ta thung Kulusevski chuan ache that chun zomin pate matar sara goal khung tur a siam sak leya sara goal khung mang hian in Tottenham Hotspur hian Sydney fain ma an hroi der first half un top ma shat minute samli panga na Savin ho siam sak atangin tu hnaya che tha em mai Matheus Nunes chuan an sipur su then na goal aron khunga second half a City hian in siam that tumin an player nei thatang te an ron thlak kwal na sakhop maya goal dang ero kan hmu bel talo thunga Tottenham Hotspur lam hian goal ni goal khata ne na changin quarter final anin pet kaya Manchester City lam ero inelna an mang tha angai zuita anne inkhel danga Crystal Palace chuan be seilo takin an kingpui mol nei tu Aston Villa chu goal ni goal khatin an neya Palace team tan Eberichi ezele Daichi Kamada ten goal an khunga Villa tan John Duran chon golom chun a khung ve bok ti hian Crystal Palace lam hian an kingpui mol nei tu Aston Villa hin nei next round anin pet kai zuita anni ti hian quarter final line machon turte an hriata quarter final a hen Tottenham Hotspur le Manchester United te anin machon don na Newcastle United le Brentford te in machon don bokin Southampton le Liverpool te anin machon don boka
Arsenal le Crystal Palace te anin machon don bok quarter final in nel na hi December ni som pasaria nei aniang Italian Serie A lama lut vele taila ni zana inkhel boruak tang taka champion tum team Inter Milan in Harsal tuklovin ne nan changa an king puimol nei tu Empoli chu sethum fa in an ne he inkhel hain Empoli player saba chu minute somthum pakhat na red card mang no chu ania Empoli hian antuar zui ta hle first half ai ro goal alud lava second half an tran chautin minute somma na Inter team tan fratesi chuan in ma an hruina goal aron khunga minute somruk pasarina fratesi hian an goal ni na khung zui lein hun top ma minute somsari pakwana Lautaro Martinez sun goal a khung bel velea Inter hian sethum fa in hnenan changa point hum hlutak an hlo chuak zuita anni tihian Inter Milan hi khel soma point som ni pakhat nen pahni na anom zui zela mashroi tu Napoli an phak lo na chu point li chau ani zui bok Juventus lamero an cheswal non leta an king pui an mi khwalan hne ngai turangai Parma ne goal ni veve in pein anin ne tok he in khela he minute thumna leka Parma team tan Del Patro chon in ma an hroina goal a khunga minute somthum pakhat na Weston McKennie chuan Juventus team tana an sipur sud na goal aron khunga first half hun top ma ret minute somthum pariat na Parma lam hian ma an hroi leya Simon Som chuan in an goal ni na le goal ni goal khatama an hroina goal a khung le first half a goal dang lu beloin Parma hian goal ni goal khatin ma an hroia second half an tran deuh chautin minute somni pakwana Juventus team tan Timothy we chuan an sipur aron sud velea hemi nu hian old lady hian goal khung bel le na hun tha tam tak an neya apoi mober goal ai ro an van duai tuanta goal ni veve in pein anin ne tok zuita anni ti hian Juventus si khel soma point som pariat nen palina anom zui sela pathumna insuan chau theina hun tha an nei an bo pel zuita anni German DFB pokal lama lut vele taila nisana inkhel ngai ven hlo bera Bayern Munich in Harsal tuklovin hnenan changa an king puimol nei tu mains chu silifain Harsal tuklovin an hne he inkhela hianin goal kan hmuma khop maya inkhel an tran deuh chautin minute ni na leka Harry Kane na siam sang a train German forward Jamal Musiala chon ma an hroina goal aron khunga goal alu nuwa heng goal kan hmu bel mai lova minute somthum pasarina ero goal alu le ta Bayern Munich tan ma an hroina goal khung to Jamal Musiala chon an goal ni na aron khung leya first half hun top rol deuh tho minute somni pangana Alphonso Davies a siam sang atangin Leroy Sané chon an goal thumna aron khung leya heminu hun tampo aliam ma hian Jamal Musiala chon hat-trick a siam na goal aron khung leya first half bika silifain ma an hroi der mai second half a hian goal dang kan hmu bel le dual don emo kan ti la yin first half a goal li ba ki goal dang anu bel talava Bayern Munich hian Harsal tuklo hian silifai hian hne na an chang zui ta next round anin pet kai zui ta ani Inkhel result lam kal san taila football thulenga lut chho vele don taila Pep Guardiola chon nimin lama han thu thar aron neya mediaten ankomna Ballon d'Or chungchanga angai dan ron sohin Pep Guardiola chon hetiang emema thom thalo om hi poi kati khop maya thil tru lo tak ani season liam ta ha han en taila mitam takin Erling Haaland an don aphutin an soya kema nge point adon karin thu te po ka soi hial ani kha Lionel Messi nena hlan aniya khami tum khanin Erling Haaland kha loman semna hmuna khan ain lan thlapa loman adon lo nuwa po lung oi lo na le vuiwai na nei lovin Lionel Messi nena kalin aphu berin adon thu le Messi a alom pui thu te po a hril hial nge ani kha kumina thil thleng hi chu a professional lo khop maya Rodri hi don phu zinga mi aniya adong tur takin adonga midang poina kan lom pui thiam hi thil trul tak aniya Vinicius Junior point chu tiang chu ti turin ka du ni tin Pep Guardiola chuan asoi Manchester United club legend Paul Scholes point thu thar aron neya Paul Scholes and Rodri chu tha ative hle ni turangai anni football history hen number 6 ha chunga defensive midfielder ka mu to chuan
a thaber ni in ka hria a Premier League khuang bi ka thlir phei chon ani tlukhi an la lo an ni Premier League ka hin defensive midfielder thatak tak kan lo mutowa chung zinga chuanin Rodri hi achung nung ber ni in ka hria ti hin a soi Postcode sa thu soi hi kan pom zong ani ve hlomem le defensive midfielder kan lo munual towa chung hote nena te khin chon Rodri hi a tha kan tiam le Ballon d'Or dong thei om chun te po kha ani boka kan ngai dan thai lang ve le donang o Alejandro Garnacho point thu thar aron neya Messi le Ronaldo chungchanga anzo na chu changin Alejandro Garnacho chuan football ka hriat tira tanga ka ngai san chu Cristiano Ronaldo aniya ani hi ka idol aniya player ro pui tak le thiam na sang tak nei ani ti kan mu theu to ani chu tiam bokin Lionel Messi po player ro pui tak aniya Ronaldo ka ngai san wangin ani hi ka da hniam ngot chuang lawa Khovela player thaber te zinga mi ani ti hi kan sianga kan ram tan ngat phei chuanin World Cup min choi pui tu aniya Copa America te po kan choi theina na mi tangkai tak aniya ani hi chu kan ram tan kan pa aniya hetiang anga khai khin na thalo tak in siam thin hi thil tu lo tak aniya ani pahni kan mu thei hi lom mela atok mai tin Garnacho chuan asoi Karim Benzema point Ballon d'Or sem chu chungchanga angai dan aron soya Benzema chon aton phu bera kalo ngai ve chu Vinicius Junior kha aniya Rodri po kada hniam chuang lawa player ro pui tak le he choi moina don phu tak ani bok chuti rualin ina tangin TV a khalo man an semna program ha kalo enna Rodrian adon chi khan maktin ka hoi hu maya chu chon don phu jok ka nei zia atilang chiang viau ome ma se tuna lo mandong tu Rodri po hi soisen na tur aum chuang lawa he choi moina don phu tak ani thowa ma se ka ngai dan tlang taka soi chuan Vinicius Junior hi don phu jok ni in ka hria ti in asoi Pep Guardiola point thu thar anei ve zela nizan lama khan United coach sarni mai turanga an soi mek Ruben Amorim chungchanga angai dan asoya Pep Guardiola chuan ani hi coach ro pui tak ani ya Sporting Lisbon akai hruaidan te hi en ula season kalmeka tlom ala nei lawa UEFA Champions League ka kan point nei zat ai nang chi boka team ro pui tak adin mek anni Sporting Lisbon hi Portuguese League ka ma a hroi pui mek ka Premier League ka ron luta se club enge moza tan chon har sat na athlen ngei karinga Premier League ti monam tu ani ngei karing ti hin asoi hei mai ba ka Pep Guardiola chon ani hian player ro pui tak tak mai alo cher chuak to thin na player no pangjok te cher chuak konga mi ro pui tak ani ya an theina hailan sak thei tura mi ro pui tak ani bok chutiang che chon United ta hian naro pui tak a tho ngei karing ti hin asoi Antonio Conte point Romelu Lukaku chu a fak khop mai ya Napoli AC Milan goal ni goal khata an ne truma goal poimo khung tu Romelu Lukaku chu Antonio Conte chuan ani hi player ro pui tak ani ya Premier League club engemaw zatin an du lawa keini lamin du takin kan seng nu ta thil ro pui tak kan ti nia ke chon ka ngai ani hi player chak tak le thok rim mai ani ya aro pui je hi an mu mai thin ani player thein sa tak le top player kan han ti ang chi kha ani ya kan team po hi komina hlotlin na thathem tak min choi pui karing tin asoi zui bok United lampoin Sun Sport lamin atarlan dana Eric Ten Hag an ban ta ka chuan Anthony chu hral chu an tum thu an soi zui ngal ta ni hin alanga Sun lamin antarlan dana United hian classic transfer kongka aloin hon vele Anthony chu mantlom jok wa hral an poiti lo thu an soi ta ni hin alanga Anthony hi January transfer kongka ain hon vele United hian an hral chu arinom ta kan hriat thawin Anthony hi Ajax tan a khel thathin khop maya a che that ema wangin Eric Ten Hag chun United ta a senglu ta gola khung theilo mai pialama field chunga aro puilo zia chu kan thretlang thawin arinom United game kheldan le a game kheldan hi ain man lo te po ani mai thei hial bok United hian an thral chuak don ta ni hin alanga club danga chun awa thale tura te po be se chin phot mayang Arsenal team tana hlotling taka loin lanto Emmanuel Petit chun nizan nama khan thuthar aron neya Cristiano Ronaldo chungchanga angai dan soyin Ronaldo chu tundin muna
kumsam thum pakua upa ani towa team tan atangkai lu tuk to lo niin ka hrebok a mentality te hi la thain ataksa te fit view ma se goal thanem tak akhung karing to lova season kalme ka chon team tan mi tangkai tak alani karinga kumsom li pani vel thlengpo alain khel thei karing anni chuti rolin athil tumber goal sang khathi chu akhung tin karing chi lova tun din mona professional football azin konga goal zakwa pasari akhung tling towa goal sang khathi chu alahla angreng khop maya chutiang chu ati thei karing chi lotin Emmanuel Petit chuan asoi Cristiano Ronaldo hian Al Nassr contract azia belle donti achiang towa goal zakwa pasari akhung tling towa club le ram tan hian ala khel chunjam zel arinom boka goal sang khat athil tum hi ati hlotlin thei kan ringem le post scores point to thar aron neya nizan lama khan media ten an komna United team chon season top eng hmuna nge an kharang tia an zone chu achanga post score chon zone chan har satak onni Ruben Amorim hian United team hi aron en kola thatak le ropui taka akai hroi thei ni chon season top pa a thabera parukna chu an ni tlin thei karinga chu aya sang chu ka be se puilo anni parukna po hi ahar satoin karinga Eric ten Haka en kol na noya season bul an tran thalawa kha khan avot cheto hle maya season tir bul tran thadlo chuan atopa thilti trok hi ahar save to thinna football a chon chu thil thleng fo ani thin anni top 4 chu har to donna parukna ni po hi ahar to in karinga Amorim hian thataka aron en kol ani ero chuan parukna te chu anni phak karing tihin asai Gary Neville point to thar aron neya United legend ho hi pandit na an tho no hen an tong du ang reng khop maya an thu soi tarlan tur po hi atam thin le Gary Neville chon season kalme ka champion tura arin an zona achanga Gary Neville chon season kalme khan clear hianin champion tour soi thiam ahara Guardian ta kartop azo ma khachuanin champion tour herin thiam harsa katitrin anni amai ro chu Liverpool le Arsenal te goal ni ve in pe anin ne tok nuwa ero champion tour hi karin ngai bok karing le donna kumina hen city hi an champion le karing anni Liverpool le Arsenal in khel game hachiang takin ka enna season to paro pui taka champion thei tur muin ka mulo anni achan ber chu team pani te kha an khong tok lava city el tur chon an lanau dewin ka hriatin asoya chuti rolin city po kumina an ngi nga champion no moi hi trumdanga cheng taka an choyang khan an choi karing lava ma se ato pairo city hi an champion le tho karing tihin Gary Neville chuan asoi Arsenal lam point to thar an neya nizan lama khan Liverpool team chu makhalin Leroy Sane chu senglu antum thu puan aniya nipui transfer kongka alowin hon vele free transfer in Sane hi senglu antum thu an soi Leroy Sane hin tun din mona Bayern Munich hin season kalmek dai chau contract anei towa contract har chungchang atlap nen online belova a contract azo huna adu ber tlap azom thein arinom chho tran to hei hi Liverpool le Arsenal ten man tangkai antuma atue ma zok hi chon an senglu arinom Lionel Messi point to thar aneya tun hnai loka han ESPN lamina an komna Ballon d'Or don phu dong ta silo nia ishiat tu tenge tin an zota Lionel Messi chon he zona chan hi thil ol sam tak anni ke ka ngai dana chon he choi moina la dong lo don phu si chu Xavi le Andres Iniesta te kha anniya anni hian he choi moina don hi an phu hle anni Iniesta ne na he choi moina don kanin chu tum te kha en taila khami tuma khan Iniesta hian he choi moina Ballon d'Or hi dong se ka soi selin karing lova khami tuma kha chong ke ngei po hian ka don kain ring lova Iniesta ne na khan choi moina kha alu ngei karing man anni amai ro chu football a hi chonin thilti harsa tak hi om ve thina athang tu tenamin than miao chon han nar ngot thei ani bik lo bok chu wang chong ke ka ngai dana he choi moina don phu dong ta si lawa chon Xavi le Iniesta te hi ka da tin Messi chuan asoi Arsenal lam point to thar maktak mai ni jang khan an neya court of sailamin atarlan dana ni pui transfer kongka ain hon ve le free transfer a senglu thei Paul Pogba chu senglu antum thu tarlan aneya news trend khat phei chuan
classic transfer kongka lo in hong tura hian senglu an tum thu an soini te point an tar lang bok Paul Pogba hi kan hriat theuh angin damdoi man phal lo a hmana wanga hrem ania tu hnaiah khan khing le tin a hrem hun hi po toy ania kumthar lamai chan football a khel vele thei to don na hemi hi ganar sam hian man tangkai an tumta a ang hle Paul Pogba hi kan hriat theuh angin player theina sang tak nei kha ania United team a ero hliamin atla buak nguna wangin ain lan tam lova Juventus apan le nuwa po hliamin atla buak na sa le bok ain khel le theidon chawa damdoi man phal lo amana wanga shrem ania kumthar lamai ro ain lan theidon na Arsenal a hen lut se a che that thei kan ringem le Vinicius Junior point thu thar ania Nizan lama khan Vinicius Junior a thukeng tu le a ayo ding chuan Vinicius Junior hi Ballon d'Or award sem le lo tura po inlan atum lo mai pe lama Ballon d'Or dong tura chop chua adong tur ber ani point lak atum lo thu asoi chiang ta ti tarlan ania Vinicius Junior a ayo hian Vinicius Junior a thu soyang che chen asoi ni tardan ani bok aum je ber chu Vinicius Junior hi alung oi lo hle ni hin alanga an lo sem chole tura po Ballon d'Or hi dong tura ti po ni se lak atum lo ti na ni ber mai chu kan ngai dan han sei taila a professional lo kan ti hlomem le United coach har ni mai tura ngai Ruben Amorim point thu thar aneya thlathar ni som aral ma chuan Sporting Lisbon hi alain kol don ni hin alanga Braga team an ma chon zo huna Sporting Lisbon hi chuasanin United team hi apan don ta a ang hle hetiang ani ta chun United team hi tungkar topa Chelsea ma chon huna Ruud van Nistelrooy chon alakai hroi theidon niin alanga Ruben Amorim ron lu ma chu Nistelrooy hi kan la mu arinom thlathar ni som hnu lama ero Ruben Amorim hi United ta alu don na tuna tangare lote hi ti chian ani arinom ole hati chin hatun tumatan chon ni mai se clear tu te ka channel min ngai hlut sakain chunga lom thu ka soi tak meu ani like share le subscribe han tan min han lak pui le ula thungai nom takte nenin mu le zel kan tum don nia